Yes, Lord. The vessels are open to you. Now, fill them, fill them, oh God. Fill them, Jesus. Rai keimami vakasinaiti keimami. Keimami kivei kemuni. Na bula sinai ena Yalo Tabu. Ena lotu oqo. Turaga Jisu. Hallelujah. Amen. Laveta mada ga na Turaga. Vakavinavinakataki koya, vosa vinakataki koya. Vakavinavinakataka na bula sinai. Vakavinavinaka, sa rogoca na Turaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Keimami tiko na nomuni serau, Jiova. Tadola vei keimami ko lomalagi na itikotiko vakaturaga. Keimami vakabauta na veisorovaki ka vakayacori mai Kalivari. Keimami vakabauti Jisu ni o koya na Luve ni Kalou, na Mesaia, na Tui ni tui kei na Turaga ni turaga. Keimami vakabauti Jisu ni o koya na neimami bete levu. That we firmly believe that Jesus, Lord, is the life and the resurrection. And he is our great high priest who stands in heaven at the right hand of God. Because of him and through him, we come boldly into your presence today. And we declare, Father, that we are in the presence of the Lord today. We give you praise. We give you the honor. Sa cabori ki vei kemuni. We commit the service to you right now. Sa cabori ki vei kemuni na lotu oqo. Tamaqu, ena yaca i Jisu. Mami sa kaciva na ilumu. Mami sa kaciva na kaukauwa. Mami sa kaciva na nomuni serau. Hallelujah, hallelujah. Me lutuki keimami, me ovici keimami. Vinaka vakalevu na veilumuti ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakalougatataka na soqoni taucoko oqo. Nanumi vei kemuni o ira era vakarorogo tiko mai na streaming. Father, hallelujah, that you will connect with them through the live stream ministry of this church, that your anointing will touch and bless them wherever they are right now. Supernaturally, Father, they will be blessed and be touched, oh God. Father, we thank you for everything that will happen today, everything that will take place today. We will not forget to give you the praise, the honor, the power, the glory, Father, to be yours and to be yours alone. And in Jesus' wonderful name we pray. Dabe sobu tale ena yakavi ni siga edaidai. Emeni, emeni. Emeni. Na vakarau laga vei keda e dua na talisere na gauna meda kauta mai kina na noda soli ka ki vua na Turaga. Amen. Vaka era na ratou gole cake mai na rau na usher me rau mai tura oti ke. You can bring your, or you should bring your tithe, your offering to the Lord. Come and commit it to the Lord. Kauta mai na nomu soli ka. Ni kauta mai na nomu soli ka, mai vakacabora vua. Mai vosa vua na Kalou. Kaya vua, au sa kauta mai na ikatini, nomuni. Na offering e mai cabori ki vei kemuni. Mai vosa vua na Kalou. Hallelujah. Tukuna vua na nona vosa. Vakananuma vua na nona vosa edaidai. Amen. Laga vei keda e dua na talisere, kerea meda na kauta mai, kauta mai, kauta mai, kauta mai. Amen. Qo na cakacaka vakalou. Kauta mai, kauta mai, mai tike. Kauta mai, kauta mai, kauta mai. Mai masu vua na Turaga. Amen. You have called me, I will answer. Let's all stand. Lead me, Lord. Amen. Mai masu vei keda. Masu ni kerekere, masu ni leqa. Lead me, Lord. Taucoko. I will follow. Ena mai masu vei keda.